Welkom allemaal in het huis van God. Geef een groot applaus voor Jezus. Welcome to the house of the Lord and give a big round of applause for Jesus. Vader, we zijn u zo erg dankbaar. Het is echt een voorrecht dat wij u mogen kennen. En Vader, gebruik ons ook om tegen anderen te vertellen dat er hoop is in Jezus. Om het goede nieuws te delen van redding. Gebruik ons voor World Conquest, Heer. En dank u wel ook, Heer, voor het voorbeeld dat de pastors, Pastor Victor en Pastora Vivi aan ons geven, Heer. For the example that Pastor Victor and Pastor Vivi has given. Als warriors of faith, Heer. As warriors of faith. Dat we dat ook zo mogen doen, Heer. We also may do it like that. We mogen blijven vertrouwen op u, Heer. We can have faith in you. En vandaag willen we u loven en aanbidden, Heer. And today we want to praise and worship you. We willen een ontmoeting ervaren met u, Heer. We want to meet you, Jesus. Raak in ieder hart aan, Heer. Touch each of our hearts. Waar we ook mogen zijn. Wherever we are. U houdt van een ieder persoon. You love each one of us. Ongeacht achtergrond of wat dan ook, Heer. Despite all our backgrounds. U houdt van ons. You love us. In de naam van Jezus. Als u klaar bent om het vuur te ontvangen, zeg amen. If you're ready to receive the fire, say amen. Amen. Hij geeft ons een nieuw lied. Halleluja. He gives us a new song. Yes. Amen. Laten we samen in onze handen klappen, broeders en zusters. Let us clap our hands together. Laten we hem prijzen. Let's worship him. Let's praise him. Ik was verloren. Ik was verloren, maar u redde mij. U trok mij uit de put, verhoogde mij. Zoveel liefde. Toen ik was afgedwaald, zocht u naar mij. Heer, u weet alles wat ik heb gedaan. Hey, yeah. Maar door uw bloed mag ik nu voor u staan. Zoveel liefde. Een kind van u mag zijn. U geeft een nieuw lied in mijn mond. Ik roep het uit met heel mijn hart. Een lied van dank voor mijn grote God. Halleluja. Nu sta ik vast op deze rots. Nu ben ik veilig hier. De hand van God, alles werd nieuw. Toen Jezus kwam, halleluja. Uw liefde redde mij. Nu mag ik leven. Nu mag ik leven in uw koninkrijk. Want Jezus overmaakte plaats voor mij. Zoveel vrede, omdat u van mij hield, stierf u voor mij. En nu we weten hoe geliefd wij zijn, zijn wij gekomen om bij u te zijn. Zoveel vreugde, te weten dat u voor ons gaat. U geeft een nieuw lied in mijn mond. Ik roep het uit met heel mijn hart. Een lied van dank voor mijn grote God. Halleluja. Nu sta ik vast. Vast op deze rots. Nu ben ik veilig in de hand van God. Alles werd nieuw toen Jezus kwam. Halleluja. Uw liefde redde mij. Zoveel wonderen heeft u gedaan. Zoveel plannen liggen voor ons klaar. Uw genade is zo groot voor ons. Dat wat geen mens verdient. Dat wat geen mens bereikt. Is wat uw liefde zegt. Hey, yeah. U geeft een nieuw lied in mijn mond. Ik roep het uit met heel mijn hart. Een lied van dank voor mijn grote God. Halleluja. Halleluja. Nu sta ik vast op deze rots. Nu ben ik veilig in de hand van God. Alles werd nieuw
Jesus kwam, halleluja. Uw liefde redde mij. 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 Ja, uw liefde redde mij. Halleluja. Datanglah dan bertahta. Let's clap our hands together like this. Pelukis cakrawala, merangkai jagat raya, pencipta alam semesta, pemilik kehidupan yang sanggup menyelamatkan jalan-jalan kebenaran. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh. Datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian. Belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Grace of God. Pemilik kehidupan yang sanggup menyelamatkan jalan-jalan kebenaran. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh. Datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian. Belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Praise our God. Hey. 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 Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh. Datanglah dan bertahta, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian. Belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Praise our God. Hallelujah. Jesus, you're the only way. Jesus, you're the only way. Let's clap our hands together like this. Come on. As the daylight breaks, you're lighting up my way.
my soul awaits to give you all the praise. Say, I will trust. Oh, I will trust in you. I will keep praising you through the night. Put my hope in you. You are the one who gives me life. You are the way. Jesus, you're the only way. Doesn't matter what they say to me, I believe in you. And so I pray, Jesus, I will give you praise. Doesn't matter what they come at me, I believe in you. Let's go. 1, 2, 3, 4. Hey, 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 hey. You're taking all my fears and filling me with hope. I know you're near. Wherever I may go, I will trust. Oh, I will trust in you. I will keep praising you through the night. Amen. I'll put my hope in you. You are the one who gives me life. You are the way. Jesus, you're the only way. Doesn't matter what they say to me. No, I believe in you. And so I praise. Jesus, I will give you praise. Doesn't matter what they come at me. I believe in you. Say, I'm holding on and keep believing. No matter what, I keep on singing. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Every chain, 'cause every chain you are breaking. So my heart will keep on praising. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. I'm holding on, keep believing. No matter what, I keep on singing. Oh, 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 oh. Hey, every chain you are breaking, so my heart will keep on praising. Oh, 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 oh. You are the way. Jesus, you're the only way. Doesn't matter what they say to me, I believe in you. So I pray, Jesus, I will give you praise. Doesn't matter what may come at me, I believe in you. Hey, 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 Thank you, Jesus. Op de tel van 3 laten we samen de naam van Jezus On the roepen. count of 3, we say the name of Jesus, amen. 1, 1, 2, 3. Jesus! Halleluja. We want to worship you, God. We willen u aanbidden, Heer. We want to worship you Elke dag van ons leven. every day of our life. Door elke dal waar we doorheen gaan. Every day we're going through. We kiezen om u te aanbidden. We choose to worship you Er is kracht wanneer wij u aanbidden. when we worship you. Worship you, Jesus, I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you, I love to worship you. Worship
longs to serve you, Lord. My desire longs to please you, Jesus. You alone are my hope and my strength. You're the most high, my God. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you. Let your spirit fill this place, sweet spirit, fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you, as we worship. Let your spirit fill this place, sweet spirit, fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you, as we let your spirit fill this place. Come on, let your spirit fill this place, sweet spirit, fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you, as we worship you. I worship you, Jesus, Jesus. I worship you. Oh, with all of my heart and all of my soul. I love you. I love you. I
Come on, cry out his name. The name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus. We cry upon his name and say the name of Jesus, the name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus. Oh, come on, say the name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus. Oh, cry out the name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus. The name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus, the name of Jesus, Jesus. Quiero pasando robo se quiera masinde, con la ramasando, Jesus, oh Jesus. Quiero pasando robo se, quiera ramasando robo se quiera ma, Jesus, Jesus. Quiero pasando robo se quiera ramasando robo. Verhef uw hart. Verhef uw hart. Hij is de baas van de God. Jezus de Heer. Wie bent buitengewoon. Laten we hem roemen. Laten we gaan zeggen. siapkan kami En bereid ons allemaal voor untuk menikmati perjamuan kudus om te mogen genieten van de heilige avondmaal. dimanapun kami berada. Waar we ook zijn. Dalam nama In de Yesus, naam van Heer Jezus. urapanmu menangi kami. Salving is over ons. Terima kasih untuk tim pemuji yang Dank u ada. wel voor de loveprijsaanbidding. Terima kasih khususnya buat hadiratmu. Dank u wel voor uw aanwezigheid. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amin. Amen. Luar biasa. Buitengewoon. Amen. Amen. Silakan duduk kembali. U mag plaats gaan nemen. Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Beri tepuk tangan lagi bagi Allahmu yang luar Laten we nog eens biasa. applaus geven voor onze God. Dahsyat. Buitengewoon. Amin. Amen. Yes. Yes. Ya. Di bulan yang baru In nieuwe maand. kita percaya Wij geloven. ada berkat yang baru. Is er een nieuwe zegen. Ada sukacita yang baru. Is er een nieuwe
overdeugd. Dan ada pengurapan yang baru. En is ook nieuwe salving. Yes. Yes. Kita akan lihat Mazmur 23. Laten we samen gaan kijken in Psalm 23. Mari kita lihat sama-sama. Laten we samen openen. Ya. Tema kita selama 1 bulan ini, Onze thema voor de hele komende dan maand. memang selama 1 tahun, En inderdaad voor het hele jaar. Tuhan memimpin kita untuk mengerti Mazmur 23. God leidt ons om te kunnen begrijpen vanuit Psalm 23. Haleluya. Halleluja. Dan selanjutnya, En verder, pada ayat yang kelima, in vers 5. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Vers 5. Gij richt voor mij een dis aan voor de ogen van wie mij benauwen. Ja. Gij zalft mijn hoofd met olie. Mijn beker vloeit over. Ya, Mazmur 23 ayat 5. Psalm Ja. 23 vers 5. Itu tema kita di bulan September ini. Dat is onze thema in de maand september. Dan khususnya di bagian En speciaal bij gedeelte. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak. Gij zalft mijn hoofd met olie. Amin. Amen. Nah, pengurapan ini Salving itu awalnya itu kebiasaan dari para gembala. komt voort uit de gebruiken van de herders. Ya, kenapa? Waarom? Karena kutu dan serangga Want vlooien en andere insecten seringkali dia hinggap di bulu-bulu domba itu. komen vaak in de vacht van de schapen terecht. Dan kalau dia nempel sampai di bagian kepala, En wanneer het in de buurt van de kop van het schaap komt, yang bahayanya kalau kutu itu masuk di telinga domba. het gevaarlijkste is dat die vlooien en insecten in de gehoorgang komen in de Iya. schapen. Istilahnya domba itu bisa kayak kesurupan, gila Dus gitu met ya. andere woorden, de schapen die kunnen helemaal gek worden. Iya, sampai dia mati. Totdat Ya. die doodgaan. Karena dia lari ke tempat yang dia nggak ngerti bisa menolong dia apa tidak. Want die renden dan naar een plaats die hem niet kan helpen eigenlijk. Dan puji Tuhan, Maar prijs de ayat Heer, ini berkata, in deze vers staat, "Ia engkau Tuhan mengurapi kepalaku dengan minyak." Hij, God, zalft mijn hoofd met olie. Nah, yang kita bicara dari ayat ini adalah, Wat wij gaan spreken vanaf deze vers is, ya, yang pertama, ten eerste, ini bicara tentang perlindungan Tuhan. dit spreekt namelijk over de bescherming van God. Haleluya. Halleluja. Perlindungan dengan cara Tuhan. De bescherming op Gods manier. Perlindungan dengan cara pandangan Tuhan. Ya. De bescherming op de manier, op de perspectief van God. Nah, kita lanjutkan. En we gaan weer verder. Kita akan buka Yohanes 17 ayat 15. Laten we openen Johannes 17 vers 15. Mari kita lihat bagian ini. Laten we Ja. kijken naar deze gedeelte. Yohanes 17 ayat 15. Johannes 17 vers 15. Ya, dikatakan Yohanes 17 15. Aku tidak meminta supaya engkau mengambil mereka dari dunia, Ik bid niet dat gij hen uit de wereld wegneemt, tetapi supaya engkau melindungi mereka daripada yang jahat. maar Ja. dat gij hen bewaart voor de boze. Nah, ayat ini bagus sekali. Dat is een hele mooie vers. Ini doa dari Tuhan Yesus. Dit is Ya. gebed van de Heer Jezus Ya, sebelum ia disalibkan. voordat hij gekruisigd Ya, was. sebelum dia naik ke sorga. Voordat hij de hemel inging. Ya, aku tidak meminta supaya engkau mengambil mereka dari dunia, Ik bid niet dat gij hen uit de wereld wegneemt, tapi lindungi mereka daripada yang jahat. maar dat hij hen bewaart voor de boze. Nah, saudaraku, saya ingin ajak kita melihat bagian ini, Broeder en zuster, ik wil u meenemen om te kijken naar deze gedeelte. bahwa Tuhan sebenarnya Dat ya, God eigenlijk mendidik kita itu seperti anak-anaknya. ons opvoedde als zijn kinderen. Nah, sejak kelahiran seorang anak, saudaraku, Vanaf de geboorte van een kind, orang tua itu pasti memperhatikan ouders zullen zeker letten op hun kinderen. dan membimbing dia. En de kinderen begeleiden. Ya, kenapa? Waarom? Karena namanya orang tua. Ja, met andere woorden, het is ook ouders. Dia menginginkan anak-anaknya berhasil. Die willen dat hun kinderen succesvol zijn. Itu sebabnya banyak orang tua sedapat mungkin En daarom zoveel ouders zo goed mogelijk ingin membantu anak-anak. willen de kinderen helpen Iya, sejak dari kecil. vanaf hun kindertijd. Masa-masa sekolah, Via school, bahkan sampai universitas, zelfs tot universiteit. sampai berumah tangga. Zelfs zodat ze een gezin kunnen stichten. Karena tujuan orang tua Want de bedoeling van de ouders, of het doel van de ouders, maksudnya baik,
Ze hebben een hele goede bedoeling. Tapi seringkali caranya salah. Maar heel vaak de manier op de methode verkeerd is. Apalagi di negara-negara berkembang misalnya. Vooral bij de ontwikkelde landen bijvoorbeeld. Beberapa ingin supaya masuk universitas atau sekolah yang baik. Ze willen de kinderen op bepaalde universiteiten op een goede school binnenkomen. Nah itu biasanya En meestal, anak itu harus ikut ujian, ikut tes di situ. dan moeten kinderen testen laten doen. Tapi Maar, karena kepentingan anak ini supaya bisa masuk sekolah, orang tua ini diam-diam bikin sesuatu, maar lakukan belang sesuatu. voor de ouders dat de kinderen in deze school terecht kunnen komen, zonder dat de kinderen het weten, doen de ouders iets. Iya, yang penting tidak melanggar hukum katanya. Zolang maar niet tegen de wet in. Yang penting anaknya bisa sekolah di situ. Belangrijkste, mijn kind die kan daar naar school gaan. Dan yang seperti ini, saudaraku, Dus deze methode, saya lihat membuat banyak karakter anak-anak itu karakter yang tidak baik. heb ik gezien dat daardoor of hierdoor veel karakter van de kinderen niet goed is. Orang tua memikirkan yang baik, De ouders hebben goede bedoelingen, tapi tidak memikirkan maar ze denken namelijk niet na cara demikian akan mempengaruhi anak-anaknya. dat op deze manier, op methode, die kan de kinderen beïnvloeden. Yang lebih buruk lagi, Nog slechter dan dit, anak-anak yang dididik demikian, de kinderen die worden zo opgevoed, bisa-bisa dia akan didik anaknya begitu lagi. die zullen ook hetzelfde doen bij hun eigen kinderen. Tapi mari kita lihat Maar laten we eerst gaan kijken bagaimana Tuhan mendidik anak-anaknya. hoe God zijn kinderen opvoedde. Kita baca di dalam Alkitab We hebben gelezen in de Bijbel bahwa Tuhan itu tidak pernah memanjakan anak-anaknya. dat God verwendt zijn kinderen niet. Ibrani 12 Hebreeën 12, ayat 5 sampai 6. Mari kita lihat. vers 5 tot en met 6. Yes. Ibrani 12 ayat 6. Hebreeën 12, 5 tot 6. Iya, ini bagus sekali. Dat is heel mooi. Iya, dikatakan begini. Daar wordt gezegd, Ibrani 12 ayat 6. Hebreeën 12, vers 6. Hai anakku, ya, janganlah anggap enteng didikan Tuhan. Mijn zoon, acht de tuchtiging des Heren niet gering. Ya, itu ya. Kalau sudah baca seluruhnya Als u alles gaat lezen. dan sudah lupa ke kamu akan nasihat yang berbicara pada kamu seperti kepada anak-anak. Ya. En gij hebt de vermanning vergeten die tot u als tot zonen spreekt. Nah, saya baca langsung. Ik zal het direct lezen. Hai anakku, Mijn zoon, janganlah anggap enteng didikan Tuhan. acht de tuchtiging des Heren niet gering. Nah, garis bawahi kata selanjutnya. En onderstreep de volgende zin. Janganlah putus asa En verslap niet apabila engkau diperingatkannya. als gij door hem bestraft wordt. Ayat 6. Vers 6 Dikatakan selanjutnya. wordt gezegd. Karena Tuhan menghajar orang yang dikasihinya. Want wie hij lief heeft, tuchtigt de Heer. Dan ia menyesah orang yang diakuinya sebagai anak. En hij kastijdt iedere zoon die hij aanneemt. Lihat ini saudaraku. Kijk naar deze. Tuhan yang maha kasih God die vol liefde is, memberkati umatnya. zegen zijn volk. Dengar kata-kata ini. Luister naar deze woorden. Iya. Bukan selalu dengan kenyamanan. Niet altijd met comfort, Tapi dengan ketabahan. Nah ini. maar met standvastigheid. Amin. Amen. Minggu lalu saya sudah singgung. Afgelopen week heb ik al genoemd, Seperti Daniel. net als Daniel Juga teman-temannya. en al zijn vrienden. Ya, Sadrak, Mesa, Abednego. Zadrak, Mesak, Abednego, Stefanus. Stefanus, Raja Batu. die was bestenigd. Bahkan Yesus sendiri. Zelf Jezus. Dia harus lewati penyiksaan. Hij moest ook door de dal van het lijden Dan disalibkan. en gekruisen. Iya, saudara, Tuhan tidak memberikan kenyamanan yang berlebihan. Broer en zuster, God geeft Ya, geen buitensporige troost bagi semua umatnya. voor al zijn mensen, voor al zijn volk. Tetapi dengan apa yang bisa dinikmati, Maar met wat genoten kunnen worden, dengan rasa syukur setiap hari. met een gevoel van tevredenheid Amen. en dankbaarheid elke dag. Makanya En daarom, dalam Matius 6 ayat 11, Mattheus 6 vers 11, ya, Yesus mengajar kita Jezus leerde ons untuk meminta rezeki secukupnya. Gitu. om een brood te vragen zoals je nodig hebt. Ya, jadi Yesus memang mengajar kita untuk meminta rezeki yang secukupnya untuk hari ini. En inderdaad,
God leert ons om te vragen voor wat wij nodig hebben op voedsel voor die dag. Ya, berikanlah Matius 6 ayat 11, berikanlah Matius 6 ayat kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Geef ons heden ons dagelijks brood. Yes, bahkan dalam Matius 6:34, En zelfs Mattheus 6:34, ya Yesus pernah berkata, Jezus zegt ooit, Matius 6:34, Mattheus 6:34, agar kita tidak khawatir dat wij geen zorgen hoeven te maken akan hari besok. voor de dag van morgen. Karena hari besok Want de dag van morgen punya kesusahannya sendiri. zal zijn eigen zorgen hebben. Haleluya. Halleluja. Ini tulisan saya, catatan saya, Wat ik hier zelf geschreven heb. jika kita merasa hidup kita berat, Als wij het gevoel hebben dat ons leven zwaar is, kita harus sadar moeten we ons bahwa realiseren Tuhan tidak ingin memisahkan umatnya dat God zijn volk niet wil scheiden dari manusia lain van andere mensen. dan memberi hidup yang penuh kenyamanan di dunia. Een leven vol comfort in de wereld wil geven. Sebagai orang percaya Als di gelovigen dunia ini, in deze kita wereld, tetap menghadapi semua yang sama. we ervaren allemaal dezelfde dingen. Iya, tapi ada jaminan tadi Maar er is een garantie ernet bahwa Tuhan melindungi kita dat semuanya. God ons allen beschermen. Yes. Itu sebabnya En daarom, sebagai gereja Tuhan als de gemeente van God, seharusnya kita jangan berdoa. eigenlijk moeten we niet gaan bidden. Iya, Tuhan ya, berikan Heer, tempat kenyamanan buat saya. geef een comforte plaats voor mij. Tapi kita berdoa, Maar wij moeten eigenlijk bidden. berikan aku kekuatan, Geef mij de kracht, perlindungan bescherming, dalam menghadapi segala tantangan. om alles tegen te gaan. Iya, haleluya. Halleluja. Yes, amin. Amen. Sebab kedamaian Want vrede dan bukan kenyamanan en niet comfort, itu ciri orang Kristen. dat is een kenmerk van het christenen. Perhatikan kata-kata ini. Let op deze woorden. Kedamaian dan Vrede bukan kenyamanan. en geen Itu comfort ciri orang Kristen. is het kenmerk van het christelijke leven. Masuk lubang singa. Masuk lubang singa. Als je in de put van de leeuw binnenkomt, Daniel, Daniel, tetap damai. die heeft nog steeds Ja. vrede. Masuk lubang singa damai. Ondanks dat je bij de leeuw wordt gegooid, je hebt nog steeds vrede. Tidak nyaman, Het is niet comfort, tapi damai. maar je hebt Ya, vrede. tidur di tengah-tengah singa. Haleluya. Je ging gewoon slapen Ja. tussen al die leeuwen. Masuk dapur api, Je komt in vuuroven. diikat, Je bent gebonden. tidak nyaman, Het is niet comfort, tapi damai. maar je hebt vrede. Dikatakan Sadrak, Mesak, Abednego. Sadrak, Mesak, Abednego. Raja melihat, Raja Nebukadnezar melihat. De Ya, koning Nebukadnezar die zag. mereka jalan-jalan di api itu. Ze Ya, wandelen heel vrij in de vuuroven. ya, beri tepuk tangan lagi. Laten we applaus geven. Amin. Amen. Ya, orang Kristen tangkap ini. Ya, Christenen, pak dit op. sebab kedamaian Want vrede dan bukan kenyamanan. en geen comfort Itu adalah ciri hidup orang Kristen. is het kenmerk van het christelijke leven. Kita lihat Ibrani 13 ayat 5 sampai 6. Laten we kijken naar Hebreeën 13, 5 en 6. Oh, ini bagus sekali. Dit is heel mooi. Ibrani 13 ayat 5 sampai 6. Hebreeën 13, 5 en 6. Ya. Janganlah kamu menjadi hamba uang. Laat u wijzen van doen onbaatzuchtig zijn. Ya, dan cukupkanlah dirimu dengan apa yang ada padamu. Wees tevreden met wat je hebt. Karena Allah telah berfirman, Want hij heeft gezegd, garis bawahi, onderstreep dit, aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau. ik zal u geen zins begeven. Dan aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau. En ik Amen. zal u geen zins verlaten. Amen. Dan ayat 6. Vers 6. Ayat 6. Vers 6. Sebab itu, En daarom dengan yakin kita dapat berkata, kunnen we met vertrouwen zeggen, Tuhan adalah penolongku. de Heere is mij een helper. Tuhan adalah penolongku. De Heere is mij een helper. Aku tidak akan takut. Ik zal niet vrezen. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadap Wat zal aku? een mens mij doen? Ayo katakan pada sebelahmu. Zeg tegen degene naast Ya, u. Tuhan adalah penolongku. De Heere is mijn Aku helper. tidak akan takut. Ik zal niet vrezen. Haleluya. Halleluja. Ini penting sekali.
Dit is heel belangrijk. Sekarang bagian yang kedua, Nou, de tweede gedeelte. ya, hidup di dunia ini Het leven in deze wereld tidak seperti makan di restoran. is niet zoals eten in een restaurant. Kalau di restoran, In een restaurant, saudara pilih yang enak buat saudara. je kiest wat je lekker vindt. Yang nggak cocok, buang, Als nggak jadi. het pas voor You jou, know? ja, dan gooi je het weg of bestel je het niet. Tapi dalam kehidupan, Maar saudara, in het leven, tidak seperti itu. zo gaat het niet. Kadang ada menu yang kita nggak sukai. Soms zijn er menu die wij eigenlijk niet fijn vinden, niet lekker Iya. vinden. Haleluya. Halleluja. Tapi kita nggak boleh menolaknya. Maar we kunnen het niet weigeren. Nah, itu sebabnya Yesus pernah berdoa. En daarom, Jezus bad ooit, Tadi kita sudah baca ayatnya. daarnet hebben we de vers al gelezen. Iya, supaya engkau, dibilang, aku tidak meminta supaya engkau mengambil mereka dari dunia. Yes. Bid dat gij hen uit de wereld niet wegneemt. Iya, tapi dia minta kepada Bapa Maar hij vraagt aan de Vader, melindungi dari yang jahat. hun bewaren voor de boze. Amin. Amen. Jadi Yesus sadar, Dus Yesus Jezus sadar, was van bewust. ya, bahwa mengambil kita dari dunia yang penuh dengan penderitaan ini Om ons weg te nemen uit deze wereld die vol lijden is. dan memindahkan ke dunia yang lain, En overplaatsen naar andere wereld. itu bukan solusi. Dat is geen oplossing. Nah, jadi Tuhan tahu persis Dus ya. God weet precies. Tadi yang saya mau tekan buat bagian ini, Dus wat ik wil benadrukken in dit gedeelte. persoalan utama dalam kehidupan kita De voornaamste probleem in ons leven bukanlah apa yang kita alami, is niet wat wij ervaren, melainkan bagaimana kita menghadapi apa yang kita alami. maar hoe wij omgaan met wat wij ervaren. Amin. Amen. Haleluya. Tangkap dulu kata-kata ini, ya. Vat deze woorden even Ya, op. dalam hidup ini persoalan utama kita Het grootste probleem in ons leven is bukanlah apa yang kita alami, niet Gitu. wat wij ervaren, melainkan bagaimana kita menghadapi yang kita alami. maar hoe we Tuh. omgaan met wat we ervaren. Nah, kata selanjutnya ini perlu saudara dengar. De volgende zinnen moet je ook luisteren. Kita seringkali tidak punya kuasa atas apa yang kita alami. Wij hebben vaak geen controle over wat wij ervaren. Namun, Maar kita punya kuasa wij hebben echter de macht bagaimana kita menghadapi apa yang kita alami. over hoe wij omgaan Halleluja. met wat wij ervaren. Amin. Amen. Haleluya. Ini penting. Dit is Ya. belangrijk. Banyak orang Kristen nggak ngerti ini. Heel Ya. veel christenen begrijpen dit niet. Kita nggak puasa untuk menghadapi apa yang kita harus alami. Wij hebben er geen macht over of controle over of wat wij gaan ervaren. Tapi kita punya kuasa Maar we hebben de macht over untuk menghadapi bagaimana cara Baik. untuk kita alaminya. omgaan met deze ervaring. Amin. Amen. Jadi saya mau supaya orang Kristen itu tegar. Dus Gitu. ik wil dat de christenen standvastig zijn. Tuhan yang melindungi. God is degene die ons beschermt. Ya, kita hidup di dunia bersama dengan semua manusia lainnya. Wij leven hier op aarde samen met andere mensen. Tidak ada dunia lain. Er bestaat geen andere wereld. Dan di dalam dunia, En in de wereld penderitaan itu sebuah fakta. is Ja. lijden een feit. Kita harus tahu itu. Dit moeten we Penderitaan weten. di dunia itu bukan dongeng. Gitu. Het lijden in de wereld is niet maar alleen maar een verhaal. Tapi Yesus Maar Jezus sudah menunjukkan had Ja. achter laten zien bahwa Yesus sudah kalahkan yang jahat. dat hij het Gitu. kwade heeft gewonnen. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Jadi pada saat yang sama juga, Dus tegelijkertijd Yesus sudah minta kepada Bapa, heeft Jezus aan God de Vader gevraagd lindungi kita dari yang jahat. om ons van het kwade te beschermen. Supaya kita sampai ke tanah perjanjian. Zodat Ja. wij het beloofde land kunnen bereiken. Sampai kepada janji Allah. Tot Gods Ya, belofte. bilang lagi sama sebelahmu, Zeg eens tegen degene naast u. kenapa takut? gitu? Waarom moet je bang zijn? Kenapa takut? Waarom bang Tuhan yang zijn? lindungi. God beschermt Amin. ons. Ayo beri tepuk tangan. Laten we een Haleluya. applaus geven. Halleluja. Yes. Amin, saudara. Amen, broer Ya, en zuster. saya yakin itu. Daar ben ik echt Ya, van saya overtuigd. lihat pembelaan demi pembelaan Ik heb Ja. gezien Gods verdediging naar Gods dalam verdediging hidup saya. in mijn leven. Dan saya mau katakan bahwa saudara, En dit wil ik tegen u zeggen. orang-orang yang percaya pada Tuhan, Mensen die in God geloven. jangan takut. Wees niet Dalam bang. situasi apapun, Maakt niet uit welke situatie. dia sudah menunjukkan kasihnya. Hij heeft zijn liefde al laten zien. Ya, setiap kali kalau kita merayakan perjamuan kudus.
elke keer als wij de heilige avondmaal vieren. Karena kita ini manusia. Omdat wij een mens zijn. Sering lupa. Heel vaak vergeten we Bahwa dingen. Tuhan tuh mengasihi kita. Dat God van ons houdt. Mengasihi itu sampai mati. Hij houdt van ons totdat hij doodging. Amin. Amen. Mang Kidung Agung berkata, En boek ya Kidung Agung, Hooglied zegt, ja, dank u. Het Hooglied zegt, cinta itu kuat seperti maut. de liefde is zo krachtig net als dood. Ya, itu terjemahannya waktu saya baca. De vertaling toen ik het las, Orang kalau mencintai sampai berani berikan nyawa, itu als maksudnya. iemand de anderen lief hebben, die durft om zijn leven te geven. Nah, karena demikian Allah mengasihi dunia En ini. zoveel God van Dia- de wereld Nah, houdt, dia berikan hidupnya. hij heeft zijn leven Ayo, gegeven. jangan lupa itu. Vergeet dat niet. Perjamuan kudus Heilige avondmaal mengingatkan kita heeft ons weer bahwa dia herinnerd cinta kita. dat hij van Ayo, ons houdt. percayalah. Geloof erin. Yes. Amin. Amen. Ya, Bapak Ibu, saudara yang dikasihi Tuhan. Broeders en zusters, geliefden in de Kalau Heer. engkau belum menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu, Als u de Heer Jezus nog niet aangenomen hebt als God- uw herder God en tidak- uw redder. ya, kau tidak tahu bahwa ada Tuhan yang hidup, U weet niet dat er een levende God is. Tuhan yang cinta saudara. God die van u houdt. Hari ini Vandaag, datang kepada Dia. kom tot hem. Dia Tuhan yang mengasihi kita. Hij is God die van ons houdt. Saya dulu pikir Tuhan tidak mau tahu manusia. Vroeger dacht ik, ja, God wil niks te maken met de mens. Tapi setelah saya berjumpa dengan Tuhan Yesus, Maar nadat ik de Heer Jezus ontmoet heb, saya membaca firman-Nya. ik heb zijn woord gelezen. Saya bilang, kau terlalu baik buat En kami. ik zei, Heer, u bent veel te goed voor Sampai ons. waktu kita punya beban berat, En zelfs toen wij zware last hebben. Dia bilang, mari datang pada saya. Hij zei, kom tot mij. Aku mau beri kelegaan. Ik wil je opluchting geven. Yesus mengasihi saudara. God houdt van u. Dimanapun engkau berada. Waar u ook bent. Dan Dia mau melindungi kita. En hij wil Ja. ons beschermen. Dari yang jahat. Van het kwaad. Dengan caranya. Met zijn manier. Dan saya mau supaya ke Kristen. En ik wil dat alle christenen. Semua anak Tuhan. Alle Gods kinderen. Mengerti. Bahwa Begrijpen. Tuhan izinkan jalan-jalan sulit. Dat God toelaten moeilijke wegen. Untuk kita punya karakter kerajaan surga. Zodat wij Yes. een karakter van Gods koninkrijk Amen. hebben. Amen. Haleluya. Halleluja. Jadi jangan berdoa ya. Dus ga niet bidden. Tuhan, Heer. jauhkan saya. Ya. Ja, Ja. verwijder mij van. Buat saya nyaman sekali, nggak ada Maak dat problem. ik altijd comfort leven. Tidak, Saudara. Nee, broers en Tuhan zusters. tahu yang terbaik buat God kita. weet het beste voor ons. Yang penting Tuhan ada dan menyertai kita. Het belangrijkste is dat God er is en God is Amen. met ons. Haleluya. Amen. Halleluja. Amin. Amen. Ya, dan saya lanjutkan saja. Ik ga direct verder. Kalau saya di rumah, Als u thuis bent, saya sediakan roti dan anggur. bereid de brood en de wijn Ya, klaar. siapkan dulu. Ya. Bereid alles even Karena klaar. saya ingin membacakan En ik wil namelijk eerst gaan lezen dari 1 Korintus pasal yang ke-10. vanaf in Korintiërs 10, Supaya saudara yakin zodat u van overtuigd bent bahwa Tuhan mau bersama dengan saudara dan saya. dat de Heer wil met u en met mij zijn. Ya, singkat saja, Heel kort. bahwa perjamuan kudus, Dus heilige avondmaal ya, ini adalah sebuah konsep persekutuan Allah dengan sesama. is een concept van een gemeenschap tussen God en de mens. 1 Korintus 10, In Korintiërs 10, ya, ini saya keluar dari apa yang media siapkan. ik zal het even uit van wat media heeft net klaargezet. Mari kita lihat 1 Korintus 10 In Korintiërs 10, ayat yang ke-16-17. 16 en 17. Kita siapkan diri juga untuk perjamuan kudus En laten we onszelf voorbereiden voor deze heilige avondmaal. dengan firman yang kita sudah terima tadi. Met Gods woord die we net al gekregen hebben. Ya, 1 Korintus 10 In Korintiërs 10, ayat 16-17. 16 en 17. Ya, 16 dulu. Ya, Verse 16. ya. Dikatakan, bukankah cawan pengucapan syukur yang atasnya kita ucapkan syukur adalah persekutuan dengan darah Kristus. Is niet de beker der dankzegging, waarover wij de dankzegging uitspreken, een gemeenschap met het bloed van Christus? Bukankah roti yang kita pecah-pecahkan adalah persekutuan dengan tubuh Kristus? Is niet het brood dat we breken een gemeenschap met het lichaam van Christus? Perhatikan ayat 17. En let op vers 17. 17.
Karena roti adalah satu, omdat het een brood is, ya, maka kita sekalipun banyak adalah satu tubuh. zijn wij hoevelen ook één lichaam. Karena kita semua mendapat bagian dalam roti yang satu itu. Wij hebben immers al een deel aan het ene brood. Jadi lewat persekutuan Dus door deze gemeenschap kita disatukan zijn we één gemaakt sebagai jemaat Tuhan als gemeente van God dengan kematian dari Yesus Kristus. met de dood van Jezus Christus. Artinya apa? Wat betekent dit? Bahwa engkau sudah ditebus Dat je al verlost bent oleh Yesus Kristus. door Jezus Kalau engkau Christus. percaya Als kepadanya. u gelooft in hem. Lewat perjamuan ini Door deze heilige kita avond, diingatkan itu. dan worden we eraan herinnerd. Yang kedua, En nummer 2, menyatukan iman kepada Yesus om één geloof met Jezus, dengan bukti met een bewijs, mengaplikasikan kasih Allah kepada jemaat lain dalam gereja Tuhan. de liefde in praktijk te brengen met andere gemeenteleden. Jadi Dus kita sebagai gereja Tuhan, wij als de gemeente van God, kita harus percaya wij moeten geloven. bahwa inilah tubuh Kristus. Dit is het lichaam Itu. van Christus. Amin. Ya. Amen. Saudara, terlalu banyak ya, Broer en zuster, er is zoveel iblis merusak pandangan ini di dat gereja de Tuhan duivel deze beeld heeft kapot gemaakt binnen Gods gemeente. dengan hal-hal yang nggak baik. Met allemaal slechte dingen. Tapi hari ini Maar vandaag, lewat perjamuan kudus door de heilige avondmaal, kita mau berkata, wij willen gaan kita zeggen, gereja Tuhan. wij zijn de kerk van Kami God. satu. Wij zijn één. Kami tidak mau dipecahkan. Wij willen niet gebroken worden. Yes, amin. You know, Amen. salah paham Misverstand bisa terjadi. kan gebeuren. Tapi kita menghormati Tuhan Maar wij willen God respecteren dalam gerejanya. in zijn kerk. Kita hormati Tuhan. Wij respecteren Ya, God lewat pemimpin yang ada. door de leiders die er zijn. Kita hormati Tuhan Wij respecteren God dengan mengasihi sesama. door anderen lief te hebben. Dan lewat perjamuan ini En door deze heilige kita avondmaal diingatkan kembali worden we weer eraan herinnerd bahwa kita dat wij sudah ditebus al verlost zijn. dan kita En wij adalah tubuh Kristus. is lichaam van Christus. Amin. Beri tepuk tangan dulu. Ya. Yang kedua, Nummer 2, lewat perjamuan kudus ini, door deze heilige avondmaal. inilah doa Yesus Kristus. Dit is het gebed van Jezus Lindungi Christus. mereka dari yang jahat. Bewaar hun van het boze. Lewat perjamuan kudus, Door heilige avondmaal. perlindungan Tuhan De bescherming van God dimetrekan wordt verzegeld atas saudara dan saya. over u en mij. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Haleluya. Halleluja. Santara labakan turulubus. Mari berdoa sama-sama. Laten we samen gaan bidden. Haleluya Yesus. Shindara labakan tur. Dimanapun engkau berada. Waar u Oh, Lord ook Jesus. mogen zijn. Haleluya. Berdoalah saudaraku. Bid, broeders en zusters, Supaya Tuhan bisa membukakan pengertian buat kita semua. zodat God deze begrip kan Halleluja. openbaren aan ons allen. Jesus name. Seperti firman yang kau sudah dengar tadi. Zoals het woord die u net geluisterd heeft, Tuhan menjanjikan kedamaian heeft vrede beloofd dan bukan kedamanan. en geen comfort. Yes, tapi dia membela kita Maar hij verdedigt ons, supaya kita menikmati janjinya. zodat wij kunnen genieten van zijn belofte. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Sehingga kita tahu bagaimana mengatasi apa yang kita hadapi. Zodat wij kunnen tegenaan alles. Karena kita sudah ditebus oleh Yesus Kristus. Omdat wij al verlost zijn door Jezus Dan Christus. kita En wij adalah tubuh Kristus. zijn het lichaam van Kita Christus. bisa saling menopang. We kunnen elkaar steunen. Kita bisa saling mendoakan. We kunnen voor elkaar bidden. Jangan mau dipakai oleh iblis untuk menjatuhkan. Wil niet gebruikt worden door de duivel om elkaar aan te vallen. Ya, untuk mencerai-beraikan. Om elkaar te scheiden. Katakan dalam nama Zeg, Yesus. in de naam van de Heer Jezus. Kami satu. Wij zijn één. Kami tubuh Wij Kristus. zijn het lichaam van Christus. Kami di FMC Wij zijn in FMC. adalah keluarga Allah. Wij zijn familie van God. Kami Wij dengan gereja Tuhan met de gemeente van yang ada God. di dunia. Hier op aarde. Gereja yang mengakui Yesus sebagai Tuhan. De kerk die beleidt Jezus als God. Yang mengakui bahwa Alkitab adalah firman Allah. Beleidt dat de Bijbel is Gods woord. Yang mengizinkan Roh Kudus bekerja. Die laat toe dat de Kami Heilige satu di dalam Wij Tuhan. zijn in God. Haleluya. Halleluja. Supaya kami boleh saling melindungi Dat we elkaar mogen dan beschermen. menguatkan. En elkaar mogen versterken. Aku berdoa Ik bid. berkati roti dan anggur
Zegen, brood en wijn. yang sudah disiapkan. Die al voorbereid is. Ya, baik di tempat ini Hier op deze plaats. maupun di rumah-rumah. Maar ook in alle huizen. Persekutukan Verenig ons dengan tubuh dan darahmu. met uw lichaam en uw bloed. Persekutukan In gemeenschap ya brengen. roti dan anggur ini Deze brood en wijn. dengan tubuh dan darahmu. Met uw lichaam en bloed. Sehingga kami ingat Zodat wij onthouden. kami sudah ditebus. Wij zijn al verlost. Dan kami adalah keluarga Allah. En wij zijn familie van Di God. dalam Yesus Kristus. In Jezus Christus. Amin. Amen. Yes. Pujian boleh naik pelan-pelan. Het liedje wordt lang rustig gezongen. Dan semua yang di rumah juga. En u thuis. Kepala rumah tangga. Het hoofd van het gezin. Atau orang yang paling tua di rumah. Of de Ja. oudste persoon in het huis. Sudah siapkan roti dan anggur. Bereid de brood en wijn voor. Bagikan yang pertama. En deel het uit. Roti kepada semua orang yang ada di Brood rumah. iedereen Ja. thuis. Saudara yang di tempat ini boleh ambil juga roti. En u op deze plaats, u kunt zelf de brood pakken. Ya, terima tubuh Yesus. Saya tunggu juga semuanya. Ik wacht tot iedereen het heeft. Thank you Jesus. Ya, kalau sudah Als u alles al heeft, angkat roti di tangan kanan. hef de brood op uw rechterhand Yes, dengan iman. met geloof. Bukankah roti Is niet het brood yang dipecahkan die verbroken is adalah tubuh Kristus? het lichaam van Christus. Dan barang siapa memakannya, En een ieder die eet, dia akan mengingat akan aku. die zal hem herinneren. Itu kata Yesus. Dat is wat Jezus zegt. Jadi waktu engkau makan, Dus wanneer u eet, ingatlah, denk hieraan. Yesus mati, Jezus was Yesus gestorven. dihancurkan. Jezus was verbroken. Ya, supaya engkau dan saya Zodat u en ik dibebaskan, bevrijd mogen worden. ditebus, Verlost mogen worden. lunas Volledig betaald. dalam nama Yesus. In de naam van Heer Akan dia Jezus. bangkit dari kematian. En hij is uit de doden gekomen. Saya berdoa En ik bid supaya semua orang dat een ieder yang menikmati perjamuan die geniet van deze heilige avond mengalami kebangkitan de opstanding er mogen dalam ervaren. Yesus Kristus. In Jezus Christus. Bangkit rumah tanggamu, Wek op in uw huisgezin. bangkit ekonomimu, Uw economie wordt opgestaan. bangkit relasimu Uw satu dengan yang relatie lain, met anderen wordt ook opgestaan. bangkit finansialmu, Uw financiële leven wordt opgestaan. bangkit berkat-berkat yang ada. Alle zegenen zullen ook gaan opstanden. Yang percaya, En degene die gelooft, katakan dalam nama Tuhan in Yesus, de naam van Heer aku Jezus. terima Ik ontvang het. tubuh Het Yesus. lichaam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Mari kita makan bersama. Laten we samen gaan eten. Haleluya. Selanjutnya, En verder, ya, taman anggur bisa dibagikan. wijn mogen uitgedeeld worden. Ya. Yang di rumah juga boleh bagikan. Thuis, u mag ook alvast aan de wijn uitdelen. Katakan terima darah Yesus. En zeg, ontvang het bloed van Jezus. Terima darah Yesus. Ontvang de bloed van Jezus. Saya tunggu Ik wacht sampai semua saudara bisa menerimanya. tot ieder het ontvangen heeft. Yang di rumah juga. Ook u thuis. Ya. Sambil dibagikan, Terwijl dit uitgedeeld is. darahnya Zijn bloed itu menunjukkan kasihnya. laat zien zijn liefde. Hidupnya Zijn leven curahkan, is uitgegoten. diberikan Is gegeven. buat engkau dan saya. Voor u en voor mij. Dan oleh darahnya, En door zijn bloed. hidupmu disucikan. Uw leven wordt Oleh dari dosa, heilig. Vanuit zonde. dari kutuk, Vanuit vloeken. dan oleh darahnya, En door zijn bloed. kau dimetrekan U bent verzegeld. menjadi anak Allah. Als Gods zoon en dochter. Berhak terima berkat sorga. U heeft de recht om Gods koninkrijk. Dan oleh darahnya, En door zijn bloed. perlindungannya. Zijn bescherming. Seperti waktu orang Israel mau keluar dari Mesir. Net als Israëlieten toen ze uit Egypte weggingen. Perlindungannya atas kita semua. Zijn bescherming is over ons allen. Angkat
anggur di tangan kananmu. Hef de wijn op uw rechterhand. Mari kita berdoa. En laten we samen gaan bidden. Ikuti doa saya. En volg mijn gebed na. Tuhan Yesus, Heer Jezus, aku percaya ik geloof darahmu uw bloed yang tertumpah die uitgegoten di is Golgota in Golgotha menebus hidupku, mijn leven heeft verlost. menyucikan aku, Mij heeft gereinigd. memeteraikan aku Mij heeft verzekerd sebagai anak Allah. als Gods kinderen. Sekarang En nu, aku percaya, ik geloof. katakan aku percaya, Ik geloof darahmu uw bloed melindungi aku. mij beschermt. Dalam nama In de Yesus, naam van Heer Jezus. supaya aku berjalan Zodat ik mag wandelen dengan iman met geloof kepadamu. in u. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. Mari kita minum bersama. Laten we samen gaan drinken. Yang sudah bahasa roh, mari bahasa roh sama-sama. Als we al in tongentaal kunnen bidden, laten we samen in Kura tongentaal baba bidden. kara laba laba syudi bikara laba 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 takara laba. Bundara laba baba baba dia laba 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 laba. Kuasa kebangkitan. De kracht van Ya. de opstanding. Kuasa pemulihan. De Kura kracht baba van de baba. herstelling. Kuasa kesembuhan. De kracht van de genezing. Bekerja. Ga werken. Bekerja. Werken. Dalam hidup kami. Naar ons leven. Dalam nama In de Yesus. naam van Heer Jezus. Kuasa pemulihan. De kracht van Ya. herstelling. Mujizat. Wonder. Terjadi Tuhan. Plaatsvinden. Terjadi. Het Saya minta plaatsvinden. kesembuhan terjadi. Vragen genezing gaat Kesembuhan plaatsvinden. terjadi. Genezing gaat Kesembuhan plaatsvinden. terjadi. Genezing gaat Dalam plaatsvinden. nama In de Yesus. naam van Heer Jezus. Supaya kami memuliakan namamu. Zodat wij uw naam mogen verheerlijken. Terpuji nama Tuhan. Geprezen is de naam van de Heer. Terpuji nama Tuhan. Geprezen is de naam van de Dan di Heer. dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Katakan di dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Aku berdoa. Heb ik gebeden. Amin. Amen. Yang percaya katakan. En degene die gelooft. Amin. Amen. Beri tepuk tangan dulu. Haleluya. Een applaus voor hem. Halleluja. Yes. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Ya, sejak awal waktu FMC dimulai, Van het begin, toen FMC begonnen was, apalagi awal-awal ya, vooral in allereerste maanden, setiap kali kalau pas persembahan, iedere keer als we over gaan geven, semua tepuk tangan. iedereen Ya. gaan handen klappen. Kenapa? Waarom? Satu kebanggaan. Want het is Ja. een troost Kita dipercaya dat ya, wij toevertrouwd untuk zijn. mengembalikan apa yang Allah berikan. Om terug te geven wat God heeft gegeven. Beberapa saudara akan memberikan perpuluhannya Een paar van u zult uw tiende geven. dan kita akan memberikan persembahan. En wij zullen onze overgeven. Karena firman Tuhan berkata, Van Gods Ja. woord zegt. dengan jelas dikatakan, Heel duidelijk. persembahkanlah tubuhmu Geef je lichaam yang over hidup als een leven kenan waar kepada Allah. naar God. Itu ibadah yang Welgevallig sejati. naar God. En dat is een ware eredienst. Jadi saudara nggak usah ukur dengan orang lain, Dus u hoeft het niet te meten met anderen. tapi ukurlah dengan Tuhan. Maar meet het met God. Apakah aku berkenan melakukan ini? Ben ik wel gefalen om dit te doen? Kalau engkau melakukan berkenan kepada Allah, Als u het doet en het is wel gefalen. ya Tuhan memperdulikan saudara God geeft om u. seperti Daud. Zoals Jadi David. bukan jumlah, Dus het gaat niet om een mulainya aantal. dari hati saudara Begin bij je hart. dan lakukan dengan yang terbaik bagi dia. En doe het beste voor hem. Yes, kita akan memberikan persembahan. En we zullen onze offer geven. Ya, di layar saudara ada QR code, saudara bisa scan Op uw screen kunt u de QR-code zien. Dan kunt u mee scannen. atau dengan nomor rekening yang ada. U kunt ook gebruik maken van de Dan bankrekeningnummer. sebelum saudara memberikan, En voordat u gaat geven, ayo kita berdoa lebih dulu. laten we eerst samen gaan bidden. Ya, nanti saudara kita Gerard akan berdoa buat kita. En onze broeder Gerald zal ons leiden in gebed. Mari kita satu dalam doa. Laten we samen in harte in gebed. Bapa, terima kasih Tuhan. Vader, dank u wel, Heer. Terima kasih buat kasih-Mu. Dank u wel voor uw liefde. Terima kasih buat firman yang telah Kau berikan. Dank u wel voor het woord die u al geeft. Terima kasih buat darah-Mu di kayu salib. Dank u wel voor uw bloed op het kruis. Terima kasih buat berkat-berkat-Mu di setiap kami Tuhan. Dank u wel voor uw zegen voor ieder van ons. Kami memberikan persembahan, En we willen onze offer kami geven. memberikan perpuluhan. We willen onze tiende geven. Berkati ini Tuhan. Zegen dit, Heer. Biar kami memberi dengan sukacita, Zodat wij met blije hart mogen geven. memberi dengan percaya Met geloof mogen geven. bahwa ini semua dari-Mu Yesus. Dat dit alles
alles van u is, Jezus. Bahwa kami hanya sekedar memberi sebagian dari ini Tuhan. En wij geven alleen maar een gedeelte van dit. Tapi kami mau memberi yang terbaik. Maar wij willen het beste geven. Karena kami percaya Omdat wij geloven. berkat ada daripadamu. Er zegen komt van u. Kemenangan daripadamu. Overwinning is van u. Perlindungan daripadamu Tuhan. Bescherming is van u. Dan kami percaya bahwa persembahan kami dipakai Tuhan. En we geloven dat onze offer wordt gebruikt, Heer. Dipakai untuk membesar kerajaan-Mu. Om uw koninkrijk te verbreiden. Berkati semua tangan-tangan yang memberi. Zegen alle handen die mogen geven. Di dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van Heer Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Selamat memberi. U mag allemaal geven. Tanggal 11 September. Zaterdag 11 September. Kembali Eagles Teens dan JC Generation akan ada ibadah di Utrecht. Opnieuw de Eagles Teens, JC Generation eredienst hebben in Utrecht. Jam 3 dan jam 5 sore. Om 3 uur en om 5 uur 's middags. Anda bisa melakukan registrasi segera. U kunt zo snel mogelijk laten inschrijven. Dan tidak lupa lagi hari Minggu 12 September jam 3 siang. En vergeet ook niet zondag 12 september om 3 uur 's middags. FMC Digital Gathering Celebration via YouTube. FMC Digital Gathering Celebration via YouTube. Dan kami nantikan Anda di sana. En wij verwachten u allen daar. Sekian pengumuman. Dat was het, de mededeling. Untuk masuk dalam doa syafaat. Laten we inhartig voorbeden doen. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa untuk kasih setiamu. Heer Jezus, dank u wel Vader voor uw goedertierenheid. Engkau sungguh baik dalam setiap kehidupan kami Tuhan. U bent zeer goed in ieder ons leven, Heer. Kami sungguh bangga mempunyai Allah seperti Engkau Bapa. Oh, wij zijn zo trots om God te hebben zoals u. Terima kasih Tuhan Yesus untuk ibadah hari ini Tuhan. Dank u wel Heer Jezus voor de eredienst van vandaag. Bawa kami semakin dekat kepadamu Bapa. Breng ons nog steeds dichter bij u. Saat ini Tuhan kami berdoa untuk gembala kami. En op dit moment bidden we voor onze voorgangers. Pastor Victor, Pastora Vivi dan kedua anaknya Joy dan Jessica. Pastor Victor, Pastora Vivi en hun beide dochters Joy en Jessica. Terima kasih Tuhan buat kesetiaan, buat teladan yang sudah ditunjukkan buat kami semua Tuhan Yesus. Dank u wel Heer voor de voorbeeld en de trouwheid die ze laten zien voor een ieder van ons. Kami berdoa Tuhan, kiranya Engkau tambahkan hikmat, marifat dan pengurapan-Mu lebih lagi Tuhan. We bidden Heer dat je nog meer gaat toevoegen, de wijsheid en de zalving. Karena kami percaya Tuhan keberadaan mereka di FMC ini bisa menjadi berkat bagi kami semua Tuhan. Omdat wij geloven Heer, hun aanwezigheid hier in FMC een zegen voor ons allen. Kami berdoa untuk Joy dan Jessica, Engkau pakai kehidupan, pelayanan mereka Tuhan. We bidden voor Joy en Jessica, gebruik hun leven en hun bediening. Khususnya pelayanan anak muda supaya banyak anak muda di Belanda yang dimenangkan untuk-Mu Tuhan Yesus. En speciaal voor de jongeren, zodat veel jongeren gewonnen worden voor u. Kami sangat percaya kebangkitan anak muda terjadi di Belanda Tuhan. Wij geloven echt dat de opwekking onder de jongeren zullen gebeuren in Nederland. Terima kasih Bapa. Dank u wel Vader. Kami berdoa Tuhan untuk FMC, semua jemaat FMC baik yang di pusat maupun yang di satelit Tuhan Yesus. We bidden voor alle gemeenteleden van FMC in de moederkerk als in de satellieten. Tuhan jadikan supaya semua jemaat FMC hidup takut akan Tuhan. Maak een ieder van de gemeentelid leven om u te vrezen. Kami berdoa supaya semua jemaat FMC mau menjadi alat-Mu untuk memberitakan Injil Kerajaan-Mu Tuhan Yesus. We bidden dat een ieder van onze gemeentelid bereid is om het evangelie te verkondigen. Kami berdoa Tuhan untuk yang ulang tahun dalam minggu ini Tuhan Yesus. We bidden voor degenen die jarig zijn deze week.
Kiranya Engkau memberkati mereka berlimpah-limpah Tuhan. Dat u ze in overvloed zult zegenen. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami berdoa Tuhan untuk Belanda di mana kami tinggal saat ini Tuhan Yesus. We bidden voor Nederland waar wij nu wonen, Heer Jezus. Khususnya untuk pemerintahan yang ada Tuhan. En speciaal voor de overheid. Kami berdoa supaya roh takut akan Tuhan We bidden de geest Gods vrezen. ada di setiap pemimpin yang duduk di dalam pemerintahan di Belanda ini Tuhan Is Yesus. bij een ieder leider die in de regering zit. Supaya setiap keputusan yang diambil semuanya sesuai dengan kehendak-Mu Bapa. Zodat een ieder beslissing die genomen wordt, alles volgens uw wil. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kami juga berdoa untuk negara asal kami Tuhan. We bidden ook voor de landen waar wij afkomstig zijn. Khususnya Indonesia En Tuhan speciaal Yesus. Indonesia, Heer. Tuhan Engkau yang tahu situasi di Indonesia saat ini Heer, u Tuhan. weet hoe de situatie in Indonesië op dit moment. Kami berdoa Tuhan We lawat bidden, Heer, Indonesia Tuhan bezoek Yesus. Indonesia. Kami berdoa supaya ada kebangunan rohani We kembali di bidden dat er Indonesia een Tuhan. geestelijke opwekking zal zijn in Indonesië. Kami berdoa supaya banyak jiwa yang bertobat, We yang bidden percaya zodat kepadamu veel Tuhan zielen Yesus. tot bekering is gekomen en in u mogen geloven. Kami sungguh yakin banyak jiwa yang diselamatkan untuk-Mu Tuhan. Wij zijn van overtuigd dat veel zielen gewonnen zullen worden, Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami juga berdoa spesial untuk bangsa Israel Tuhan. We bidden ook speciaal voor Israël. Kami tahu Tuhan bangsa ini bangsa pilihan-Mu Tuhan We Yesus. weten dat dit uw uitverkoren volk is, Heer. Untuk itu Bapa kami lepaskan berkat atas bangsa ini En Tuhan. daarom laten we zegen los over dit volk. Supaya ada damai sejahtera, ada sukacita, ada perlindungan yang sempurna atas bangsa ini Tuhan Zodat er Yesus. vrede en volmachte bescherming van u. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Engkau sungguh baik, U Engkau bent sangat zeer baik. goed, u bent zeer, zeer goed. Di dalam nama Tuhan In de naam Yesus van Heer Jezus kami sudah berdoa. hebben we gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. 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 Haleluya. Halleluja. Haleluya. Allah kita luar biasa. Onze God is buitengewoon. Ya, kita bersyukur. Wij Ya. zijn dankbaar. Dan mari kita berdiri sama-sama. En laten we z'n allen gaan Ya, opstaan. kita akhiri ibadah kita. Laten we onze Ya. ieders eindigen. Masuki bulan baru. Nieuwe Ya. maand ingaan. Dengan sukacita yang Met baru. een nieuwe vreugde. Dengan semangat yang baru. Nieuwe enthousiasme. Haleluya. Halleluja. Tuhan terima kasih. Heren, dank u wel. Mari berdoa dan katakan. Laten we samen gaan bidden en laten we zeggen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Untuk firman-Mu. Voor uw woord. Engkau menjaga kami U beschermt ons dari yang jahat. van het kwade. Supaya kami berkenan kepadamu. Zodat wij wel gevallig zijn voor u. Kami boleh sampai kepada hidup yang kekal. Dat wij de eeuwige leven mogen binnenkomen. Kami percaya. En wij geloven. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Kami Jezus. terima berkat-Mu. We ontvangen uw Yang zegen. dimeterai lewat perjamuan kudus. Die verzegeld is door heilige avondmaal. Dalam nama In Yesus. de naam van de Heer Kami Jezus. sudah berdoa. Hebben we gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan memberkati saudara. God zegent u.